bag rabiyo amin gagayem ken kakailian. Agyaman kami tadakay nga umanandangay kadagiti naglabas nga rabrabi ngente panagadal ti sao ni Apo Dios. Lalabit na ito yung maudi nga presentasyon. Ketit kumet ti agyaman kadagiti amin nga nagdengdengeg nagbuybuya iti Facebook ken kastamet dagiti na dumaduma nga media platforms. Kang runana kahit ko ti agyaman, iti Northern Luzon Mission, manipod ti panangimaton ni Apo Presidente Marvin Diaz. Diyos unay ti panagyaman mi, Apo Presidente, igundaway nga panangawis mo iti kakadwa, manipod ti Our Great Hope Today Ministries. Ken kastamet dito'y North American Division, Behold Media Ministry, the Asian Pacific Ministry. Kahit mimet, kapagyamanan, nagiti naduma-duma nga ahensya ken grupong nang suportar na ito'y nga kasaba, dito'y umamyana na paset ti trabaho ni Apo Diyos. Agyaman tayo met, ti Hope Channel, Philippines, kastamat ti Adventist World Radio, the Hope Radio International, the Asia Pacific Airwaves, the Voice of the Pacific, DGHT. Ikararag tayo kakapsat, iti panakaipukaw ti Banghelyo kastamet, iti nagiti kakapsat nga mga matmaton ti Timek ti Namnama International. Kahit mi iti agyaman kada kay amin nga nga nang suportar ti trabaho. Kastamet ti North Philippine Union Conference of Seventh-day Adventists, ti Southern Asia Pacific Division, agyaman kami, ken kadagiti kadwa nga mismisyon nga timultulong ken nakipaset, ti Mountain Provinces Mission of Seventh-day Adventists, stamet ti Northeast Luzon Mission of Seventh-day Adventists, ken naduma-duma pay nga mismisyon ngayan dagiti kakabsat nga Ilocano, iti Palawan Adventist Mission, kablawan da kay dita. Agyaman kami launa ita amin dagiti dumdumngeg. Dahil ito yung programa manipod jibalasi tao sa dinuman apaset ti lubong. At daan tayo tinasurok nga 50 nga nasyones nga agdingdingeg kag buybuya. At daan tayo kakapsat iti agarup nga 30 ket 3 nga ribo nga mangbuybuya tinaglabas nga lawas na ito'y programa tayo Our Great Hope Today. Ti kadakkelan anamnama itang aldaw aggibusen katagpatingga itang arabi agyaman kami ti kaaddayo ikararagming itultuloy iti agad-adal ti sao ni Apo Dios magnatay ti pamati agpaspasnek tayo pagbiyagan tayo, dagiti namuan tayo kinapudno, manipod ti daytoy nga programa. Aging gana nga makita tayo ito ni Apo Isus ti panagparang na nagabot langit. Kahit ko nga may raman kayo ito amin kakabsat. Kahit ko nga tayo ito amin, adadayirik na tayo. Masumabot ti Apo kat nakasagana tayo ito amin. Masumabot ti Apo na. Agkararag tayo. O Diyos mi, amanagayat unay, nadanon men ti panawen, ti panaggibos da ito'y Our Great Hope Today, ti kadakkilan nga namnama itang aldaw. Agyaman kami ti panangbindisyon mo kadagiti amin, akakabsat, nga nagbuya, nanggeg, ken kastamet iti nangikarkararag, iti da ito'y programa. Agyaman kami itan, tadalan mi ti maudi nga suheto no kasano dagiti wagas ti panagtalinaed mi amay salakan ti pammendisyon ti langit ti adda ko maapo nga umay. Dati maudin nga mensay nga may pukaw iti daytoy nga rabi agsipud na tinawat mi dati napateg anagan na po may Jesus. Amen. Adalan tayo ti daytoy nga rabi dagiti siyam awagas nga mangipanaknek nga sikaket na isalakan ka. Siyam awagas wen gagayem. Kahit kung ipakamo ditoy nga kuna ti Apo
Nadatayo masapol nga mabaliwan manen. Amayanak. Saan tayo makita ti pagarian ti langit? No saan tayo nga madaan ti panagbalbaliw. Ken kastamet iti panakayanak. Tayo manen nababalbaliwan. Gagayem kakabsat. Nanyan nga nagimbag ti sao ni Apo Diyos. Nga daytoy baro apan nakayanak nasken ngagpaiken ka ken agpaiken niya. Kakabsat awanan ti sabali nga dalan wenno sabali pay nga pamayan nga sumrek tayo di langit no di ket ti mayanak tay manen a mabalbaliwan. Gagayem kuna di Jeremias 13 versikulo 23 ti maysa kadi nga taga Ethiopia mabalin na kadi abalbaliwan iti kudil na wenno ti lupardo iti adda nga labang na da kayo nga garamid ti kinaimbag ken kastamet kada kayo nga nakairwaman yu tagaramid ti kinadakes. Gagayem babaan lang ti Espiritu ni Apo Diyos ti Diyos pagbalinen na paadwen na manen iti tattao ijay baro nga iden. Babaen ti panakabalbaliw na pabaro na dalusan alalaki ken babae nga anak ni Apo Dios. Takunana nagasat dagiti na ima tatawidan danto iti daga. Digitay tulaeng tattao nga nayanak nga nabalbaliwan. Tattao nga agbibiagdan nga si ayat nga makipagnaki ni Apo Jesus. Isudan to, dagiti na imma. Isudan to tagtawin, iti baro, adaga, ayaten nakakapsat. Regeneration. Kahit nasa awan, wagas ti panagbalbaliw. Ti panagbalbaliw ti tao saan nga maalalaing ti bautisar. Wano panagbayad ti apagkapullo. Wano pa nagatendar iti iglesia. Hanga dagitoy kakabsat, iti adda nga aramiden tayo tapno sumrek tayo ti pagarian ni Apo Diyos no mampay paset dayto iti na Kristyanuan nga addang ti panagbiag tayo. Ngem ti panagbalbaliw, tadada dagiti tattao nga agbautisar nga napandala nagdigos. Awam mo ti panagbalbaliw da. Agapo da di kapilya, isupay mo't laing ti panagsasauda, awan ti panagbalbaliw da, itultuloy da mo ti panang kritikar mo no panang padpadakes kadagiti karuba da. Ngem no inton palubosan tayo ti Espiritu Santo ni Apo Diyos nga ison ti mang tikigwa kan mang balbaliw da ito nga puso gagayem. Adda iti Espiritu ti panagbalbaliw nga uray pa'y kadagiti sasao tayo mangegda ti sao ni Kristo. Oray dagiti panagkitkita tayo, panagkitkita nga isu irepresentaran na dadya panangkita tayo lang kadagiti naimbag nga saan nga pangkita tayo dagiti dakes. Gagayem, regeneration, nabalbaliwan ang kapututan kada ito'y moderno a panawen. Isu dayta dagiti ad-addang nga kasapulan tayo kadagiti kamudyanan nga ALDAW ay ayaten ang kakabsat ken gagayem. Wen kakabsat, ti original nga panamarswa nga kaskunaen iti Genesis Kapitulo 1. Trabaho dayta ni Apo Diyos. Ket uray pay da panang balbaliw nga panang parswa manen ni Apo Jesus kada tayo. Trabaho metla dayta iti Dios kakabsat. Anyan nga nagimbag. No sika ken siya ket pasetak na ti panagbalbaliw ken panakaaramat, ken panakipaset, iti maysa nga dakkel agonglo, ngagturong sa dilangit, tattao nga nabalbaliwan, ti silaw da, adda amakita, kadagiti nakudrep, arab-rabii, ken ululep, kakabsat. Gagayem, anya da digiti siyam awagas, nga mangipakita nga sika, ket naisalakan. Alam mapantayo man di jay umuna. Ti umuna maadaan ka ti baro a puso. Day di puso tayo idi natangken. Day di puso tayo idi ket managimimon, naimot, wano manungum umsi. Day ta nga puso tayo idi ket dagiti laeng ragragsak ti lubong ti adda nga kayat tayo.
gimintunday ta nga puso, ket mabalbaliwan, ket mapalukneng. Kuna kada tayo ayaten nagakabsat, iti den ni Apo tayo nga Dios, iti baro a puso, nga sadyay ikanan ti baro nga espiritu, ket iti uneg, ikaten da jay bimatu a puso, kasuktan na iti maysa nga lasag. Ken kastamet, ikanatay ti puso, alasag, nga sadyay, addan nga naima, addan nga daantal na, addan nga tartarigagay na laeng ti umasideg ken mapan ken ni Apo Isus. Amen. Dayta ti napabaro a puso. Ngem ti puso tayo ket timbangket kahalala balbaliwan. Kasano nga isaganan tayo ni Apo Dios nga may salakan kakapsa. So kadayjay itong muna nga wagas nga magipakita nga sika insalakan naka maadaan na ka ti baro nga puso. Mapantay di may kadwa maadaan ka ti baro nga panagbalegi. Ado digiti tattao nga kahit na agbalegi, babaen ti panagsigarilyo, panaginom, panagbisyo. Agbalegi na kadagiti bambanag, ilimlimang da nga basol. Ngamikan na kayo ni Apo Diyos ti panagbalegi, iti na ito'y aldaw gagayem. Lumapan kayo kenkwana, kiti sukoy digiti biyagyo kenkwana. Amuyo kakabsat, adda idi ti gubat ijay, langit ni Miguel, kastamet giti anghel na, nga iso na kilaban, babaen ti dragon, kiti ti dragon, adda kakabsat, naki gulagol ngem nagbalegi na babaen ti dara ni Apo tay nga Isus ti dayeng nga kordero ti sauna ken ti testimonyo isi daytoy kakabsat handa nga inayat dagiti biag iti ipapatay no diket di nagbalegi na ti panagtalinaen ti Espiritu abaro akadwada ni Apo Isus ayaten agkakabsat. Hanyo lakayat ka dito agbalegi. Ti may kadwa, nga wagas, ti may isa, nga mangipakita, nga sika, ket nabalbaliwan, ket naisalakan, adda ti baro nga panagbalegi. No kayat mo nga panawan ti basol, idi nga sang kapay mamati, sapsapulen ti basol. Saan? Sapsapulen ni Satanas. Sapsapulen no sa dino tayan, nagiti agpupulutan, ken aginom. Gem idinamwamon ni Apo Isus, tartarayamon dagiti silo ni Satanas, ket mapankan, paarayat ken agturong ken ni Apo Isus, tasadyay laeng ti pagkakitaan. Iti panagbalegi agsipud ta ti Dios, isalakan na ka, numapan ka ken kuana, ken ibagam nga arayaten na ka, babayan lang ti panangipok ka mo, o Apo isalakan na, ilisi na ka, tamuyo kakabsat, inton ti maysa, kakakapsotan ang mamati, ket agkararag, minilmilyon, a demonyo ti pumanaw, ti panagbiag, dahi nga tao. Agsipod ta da panagbalegi, ta pinalubusan na ni Apo Dios, nga isunta agari, iti panagbiag na. Di yun kadipadasen, dahi nga panagbalegi, kakapsat, mapantayo di jay may katlo, madan tayo iti sabalin a panagbiag, a new nature, sabali nga panagrik na, panagbiag, tani Apo Isus addan, nga isu, ti adda, ti uneg tayo. Agsipod tadayjay, anya, na imbasulan, karnal nga pampanunot, nga isu nga may kontra ti Dios, nga isu nga mangkontra, kadagiti anyaman, nga ibagati linteg, nga anyan, tati Diyosen, ison ti agtaeng kada tayo, ket ni kanuman awan to ti mangduprak, no di ket di maaddan tayon, iti baro a kasasaad. Kasasaad nga ni Apo Isusen, ti adda nga nailansa. Gapu kada tayo. Saan nga datay ti may lansapay, kas kuna ti Galacia 2, versikulo 20. Ni Apo Isus ti nailansa, kadwa tayo. Tumay dayjay panakabalbaliw, iti baro a kasasaad, ken kababalin. Nga saanen nga naptuan ti panunot ti basol. Nudikat napnuanen ti panunot, kadagiti na Diyosan, abambanag, kasta kakapsat, ti madaan, ti nasayat, akababalin, mapantayo di jay, may kapat, nga wagas, wano sinyal, nga sika na isalakan ka, magnakan iti baro adalan. O, dagiti daan, nga dandana, pagpanawamon, magnakan ti baro adalan, akadwamon ni Apo Isus, idi guy-guyo din na ka ni Satanas, nga iturong na ka, ijay pagsusugalan, iturong naka, di jay, ayan, di kiti kinadakes. Iturong naka, iti sabali nga lugar nga saan nga ni bakit mo.
tatan agtalinid kan nga naragsak nga kadwamon ti ayaten nga asawa ipaay mo nga ayatem ket ipangrunamon ti pamilyam. Magmagnakan ti baro nga dalang nagturong di kapilya saanen nga sabali nga kapilya nga iso nga pakaitibkulam ken adu dagiti bambanag nga padas ken ka agturong kan iti pamilya ni Apo Dios ti iglesia na nga saanen nga agturong iti iglesia nga mangted tiriribok ken saan nga sigurado ti Pannakaisalakan magnaka ti daytoy nga aldaw. Iti baro nga dalan ti Pannakaisalakan tao awagan na ka ni Kristo nga makipagnaken kuha na ti daytoy nga aldaw. Gagayem adu ti magna ti tattao ti nalawa adalan ket basit laeng dagiti magna iti nakipet adalan ngem amuyo dadya nakipet nga dalan kun tayo adu ti may parit adu ti angko makan ngem di tayo mo nga dayjay nairut ket nakipet nga dalan isu dayjay ti pagturungan iti biyag nga nanayon isu dayjay ti pagturungan iti kaadda ni Apo Isus ti panagbiag tayo kakabsat. Alam nalawa dalan nalakat ti sumrek nalakat ti agmembro ngem adumot digiti pakaitibkulan ti basol kay kayat kupay ti mapanan dayjay na ilit adalan agsipud ta sadyay agturong ken ni Apo Isus ken ti kinamanagayat na ken panagbalegi. Mapantayo kakabsat iti may kalima nga wagas nga mangipakita nga sika madan ka ti baro a panagbiag. Mabalbaliwan ang tinagan mo. Ala di jay tulangit ko na ti Biblia at danton nga may silpo tinagan iti Dios kadigiti panagbiag tayo. Oray mamin ano tayo nga balbaliwan tayo tinagan tayo no hantay mo't nga nagbalbaliw. Awan ti mama ay nakakabsat. Amok ti may nga tao nga mamin sa nga pulon nga binalbaliwan na iti nagan na ta ninamnama na ken ipagarup na nga isukot agbiagan nga nasantuan no ni Nicolas Nicolas may latata tampay mo nagbalbaliw namin ano nga nagbaliwan tinagan na isumot lang nga iso awan ti pa nagbalbaliw na mananguy-uyaw managpadpadakes lata ket adalata agar aramid ti dakes nga namot inawis ni Apo Jesus piman nga iso nagtaeng iti puso na wen kakabsat inton agbiag tayon anasantuan nabalbaliwan ket palubusan tayo nga ni Apo Isus kadwa tayo nairamanen dayjay nagan ni Apo Isus kada tayo ket may surat to dayjay nga nagan tayo iti libro ti biag agsipud ta sadyay laeng nga libro ta pakakitaan dagiti tattao nga isuda may salakan da ta addaandan ti baro anagan ket addaandan ti baro nga nagan ket tinagnagan da nay surat iti baro nga pang may nga bato nga sadyay kakabsat ipakita na nga kadwa na kayo ken anak na kayo ni Apo Dios. Kuna na ditoy libro ti Apokalipsis 3 versikulo 12. Asinuman nga tao nga agbalegi ikakto ti dayjay dakkel apader iti templo ni Apo Dios. Ket sadyay magnanto ket isurat kunto tinagan na tinagan ni Apo tayo nga Dios, itinagan ti syudad, iti Dios, di baro Jerusalem. Kahit yung nga tinagan nyo, may surat to sa jay. Is my name written there? And I will write on him my new name. Di Apo Diyos na iba kit isurat kunto, tinagan ko kenkwana. Kahit yung kaditi madan, ti barunganagan kakabsat. Inton, surutan yun ni Apo Isus. Mangipakita nga da kayo ket naisalakan kayo. Adaan kayo iti baro anagan. Timay kanem, maadaan kayo iti baro nga dila. Hanen nga dila nga agululbod. Hanen nga dila nga aguy-uyaw. Wano agkritikar. Wano agpadpadakes. Wano agchis-chismis. Tipada tayo nga karuba tayo. Mabarbaliwanan dayta nga dila. Na kristyanwanan dayta nga dila. Ta idir na lang nga idaydayaw na ni Apo Diyos nga ti bagbagina wano dagiti panangipababa kadagiti sabali. No daduma ke makita tayo iti puling ti daduma kantay makita dagiti bukod tayo nga panagbiag. Agalwad tayo kakapsa. Masapol kuma nga mabalbaliwan dayta nga dila. Nga tilayag itagtagay tayo nga idaydayaw iso ni Apo Diyos. Amen. Amen, kakabsat. Mapantay di may kapito, kakabsat. Madaan kayon ti baro nga panagraman. No ideket,
Imasen tayo tag sinati baboy kada pasayan kada amamin nga narugit nga bagati Biblia. Tamuyo dagiti amin nga daan iti uneg ti baybay nga saan nga ipalubos ni Apo Dios dagiti ti pangunkuna nga scavengers. Isuda agal-alada kadi kinarugit iti baybay nga isu ti pakalaan ti adu nga saksakit ti tattao kadagiti panawen. Allah na parswa dagita nga agbibya nga sipud iti uneg iti baybay. Ngem kunati na santuan na surat, handa nga naparswa nga taraon ti tao, naparswada nga agdalos ti kinarugit iti baybay. Ngem numaddan tayo iti baro nga panagraman. Kas nga kunatayo o anyan to nga tando ag sa batistaak. Nateng tulat nga tan ken bukbukelen ken ikan ken daduma kasanonton daytay kay ayat ko nga taraon no mapanak makipunsyon wenno makipadaya. Gagayem ikan na tayo ni Apo Diyos ti Pannakabalin, nga balbaliwan na dayta panagraman tayo. Ket nagitinto amin nga makarimon, nga rinamramanan tayo, tinartaraon tayo, tinaglabas, no makita tayo, makarimon ton. Ket iton makita tayo, nagiti, ang kakaimbang, makapasalunat nga taraon, dahil jay ito kakabsat, kasi nga pagbisinan tayo nga taraonan. Ikan na tayo ni Apo Diyos, ti baro, nga panagraman, iton awatan tayo ni Apo Isus akas manabot tayo, taday ti may nga wagas, ti Pannakaisalakan, ay ayaten nakakabsat ken gagayem. Mapantayo di jay may kawalo, gagayem ken kakabsat. Anya ti kunana, ijay may kawalo kakabsat. Mapantayo ket kunana sa jay, maadan kayon ti barbaro. Agagayem! Alaga nga kay gaputa, adu digiti gagayem yu, popular kayo ti kinamanagayat yu, ket adu dagiti mga ammo kada kayo gaputa nakita da. Nga damet ti pateg yu kada kwada. Ngem kaduan nga into ti maysa nga tao agsabatista wenno sumreken ti pamati bumasiten ti gayem na. Ngem saan? Numampay dagiti gagayem yu idu nga kadwayong agbisbisyo wenno agininom wenno agar-aramid ti kinadakes numampay agladingit da inton agbautisar kayo wano arakupen yung ti kinapudno. O ti Iglesia Adventista del Septimo Dia, minilbilyon ti kamkamang na ayaten nakakabsat. Adu di kiti kamkamang ti Iglesia Adventista ti entering lubong, padasim ti pasyar ti lubong, entero nga lubong. Dalmalpas ti COVID. Ti kada syudad ken ili adda Iglesia Adventista. Adda di kiti gagayem yung Adventista nga mang pasangbay, mang paumyan, mang pakan kada kayo na awan ti papanan nyo panganan. Ibagay lang sa dino tayo hindi kiti sa Batista. Kit entero nga ili-ili, entero nga major cities iti dahito yung galubong. Adda da kiti gagayeb yung Adventista nga umay mang pasangbay ken mga rakop kada kayo. Gagayem, intun may salakan tayo. Ket maamuan tayo ti kinapudno, madaan kayo ti baro, apanakigayem, nagasat na jay tao, nga pangipagna, nga saan nga makipagna kadagiti, awan ti Diyos daw, no awan, iti na espirituan nga panagbiag da. No diket, diti maysa nga tao, nga pinili ni Apo Dios, ited to dagiti gagayem na nga pakigungluan na, agsipod ta kayat na nga da tayo makipellowship tayo, isaguro nga da dagiti care group, ay na dagiti care group ay, at da dagiti care groups tayo, nga mangawat, dagiti barbaro nga gagayem, kang runana dagiti kababautisar. Kaya dagiti damdamo nga tattao, damdamo da nga kayat da nga mamuin, ayaban nyo ida, gayemen nyo ida, gagayem. Adu dagiti nakaskas daw nga care groups. Ito'y misyon tayo, wano lugar tayo, nga sisasagana da, nga umay mangkablaaw, ken mangsapuyot kada kayo. Agsipod ta isuda dagito itinapundo lalaki ken babae dagiti care group ti Seventh-day Adventist Church nakasagana da nga agserbi nga inraman da kayo nga kas nga nakarkaropay ngem iti kabsat da iti dara ken lasag ta pagbalinen da kayto nga gayem da nga agnanayon iti Iglesia Adventista del Septimo Dia ditoy lubong kakabsat ken gagayem anya pay ti may kasyam kakabsat nga pagilasinan nga sika ket insalakan ni Apo Dios at dati baro nga panakipagilim. At dati baro nga panaki paset mo iti gonglo ni Apo Dios.
amuyo kakabsat, ti may sa atao sa namabalintag serbi ti dua nga apo. Dadya apo may sa nalabit, guraem, di may sakit ayatem. Ngayon may sa tayton nga napudno, iti may sa ket sadyay hantay mabalin nga agserbi, iti apo ken agserbi tayo pa iti sabali. Into nagbalin tayon, anak ni Apo Dios, titurong tayon, makipagili, ket makipagari tayo, ken ni Apo Dios amanubot tayo. Itan, takuna tayon, amanagan tayo, nga Kristiyano. Agbalin tayon nga anak ni Kristo. Agbalin tayon nga misyonero, soldados ti Apo. May sa nga ambasador, nga mangipukaw ken mangidiri. Nga ni Apo Isus umay manen. Nga ni Apo Isus ipukaw tayo kadigiti sabsabali, nga sanda pa'y namuan ti kinapudno. Adan tulang may san nga panakipagili tayo, no sumurot tayo kini Apo Isus. Isu dayjay panakipagili tayo, nga iti sagsagana na dayjay lugar nga isag nga agpaito kadagiti may salakan. Kat digita laing napudno nga sumurot ken kuana. Isudan to, ti kadwa ni Apo Isus kadagiti kamudyan ang aldaw. Agsipod te piniliyo, ti makipagili ken ni Apo Isus ayaten akakabsat ken gagayem. Ala kakabsat, ti panawen agbaliw. Dagiti luglugar agbaliw. Dagiti anyamang damdamag agbaliw. Dagiti tattao agbaliw. Ngem ti ayat ni Apo Dios Santo nga agbaliw. Gaputa agdaydayaw da iti bilbilin ni Apo Dios. Ket gaputa dagiti panagdaydayaw da ket panagtulog na kini Apo Dios madandanto iti biag nga agnanayon. Nagasat dagijay tattao nga agaramid kadagiti pagayatan ti bilin ni Apo Dios. Nga danto ti karbenganda nga agtawid iti kayo ti biag. Ket isuda sumrek danto iti ruangan iti dayjay nasagraduan nga syudad. Makitkitak kada kayo kadagiti ruprupa yo kakabsat nga agdengdengeg ken agbuybuya. Da kayo da kita nga tattao. Nagasat kayto. Ito nagtulog kay ti Apo. Nagasat kayo, inton awatan nyo ni Apo Isus, akas personal aman abot yu. Iti da ito'y mauding rabi, nga panakay diri, ken panakay pukaw, ti Ebanghelyo, ibaga kada kayo, nga danto ti karbengan nyo. Iti da kayo ti biag. Ken karbengan nyo, nga sumrek ti pagarian ti langit. Kaputi inawat yun ni Apo Isus, si bubuslon, sa ngagasot porsyento, asumurot kayo. Iti dalan nga agturong ti Pannakaisalakan. Nga iso da ito nga pukaw, may pukpukaw, ti maudi nga pukaw, ti da ito nga rabi, diyo la kayat kakabsat. Nga iso ko ken mapan ken ni Kristo, iti da ito nga aldaw. Ket ita gagayem adda ni Apo Isus nga agtuktuk-tuk ti ruangan dagiti pusi. Asinuman nga makangeg ti timek na diyo luktan, diyo la kadiluktan, tapno sumrek kada kayo. Adda ni Apo Isus. Kayat na nga da kayo, nga ti sumagmano nga rabi, nagdengdengeg kayo, iti our great hope today. NAINDAKLAN nga Namnama itang aldaw. Hintayon pa naggibus, panangrekepen dati nga programa. Adda ka di dito, iti kayat da nga sumrek. Ti dayta nga ruangan. Ruangan ti Pannakaisalakan. Adda ka di dito, iti sumagmamanowen kada kayong agbuybuya. Iti panangilukat dati puso datat no pastragandan ni Apo Isus. Ket isun, iti kadwa tayo amang isalakan, ken mangiturong kada tayo, iti dana, iti panakasubbot ti aldaw-aldaw. Matarigagayan tayo, mada tayo, kaya tayo met ti may salakan, ket digito siyam awagas, may aplikar kada iti panagbiag tayo. Diyo la, itayag ti imayo, di ket tumakder kayo, tumakder kayo. Thank you very much. Agyaman na kapot at imakder kayo. Anyan nga naging bag, ipanakakitak kada kayo ti dayto nga rabi. Ngayon sukoy data nga biyag yu ken kuana. Gaputa dada dyan na indaklan, nga inanamang awan sa bali nga ni Apo Isus. Nga isun ti mangawat kada kayo. Dayta nga desisyon niyo. Mamapan kayon ken ni Apo Isus. Adda ka di ditoy, di kiti saan pa'y nga nakaramid ti desisyon nga
ted na ti biyag da ken Apo Isus babaen ti bautismo ag tumakder kay itayog yuman ti imayo kakapsa. Agyaman naklaon ita da dito digiti imima nga naitayag. Ket no kada kayo nga adda ti nagdesisyon tata ipakamuyo kadagiti panglakayen ti iglesia wenno dagiti papastor nga mangturturong ti distrito ng iglesia ipakamuyo tapno may raman kayo may mabautisaran na di maudin to nga Sabado nga panagbautisa. Agyaman kami ti desisyon nyo. Adamot ka di dito dagiti mayat na numampay nabayagdan nga Adventista nabayagdan nga namati ket kayat damit nga ipabaro ti biag da ken ni Apo Isus itayag imamot ti mayo no tumakder kayo. Ni Apo Dios ti mangbendisyon kada kayo nga kapsa. Ti bendisyon ti langit. Di agbati kumakada kayo amin. Ket agmatalek tayo aging gana ti panungpalan ket kuna ti Apokalipsis 2 versikulo 10. No agtulnog tayo aging gana ti panungpalang itedto ni Apo Dios di balangat ti biyahe. Kahit kung ada tayo ito amin madaan ti balangat ti biyahe. Kaputa inawat tayo ti kinapudto. Nagmatalek tayo. Kaputor orayan tayo dahi naindaklan ng ALDAW. Ito nagparang ni Apo Isus. Isalakan na tayo ito, iti pagarian na. Isalakan nanto amin, dagiti amin nga tattao, na nangaramid ti desisyon na sumurot na kenkuha na ti dayto yung ALDAW. Ti maudi, pamayan, palubusan tayo mampay, dagiti kumakanta tayo ti iteddan, ti maudi nga ayam, iti kanta, kada tayo amin, nagtarigagay, nga madaan ti Namnama ken Pannakaisalakan. Agkararag tayo. O Diyos mi, amanagayat unay, dimtengen di panaggibos da ito'y a programa. Ikararag ko apo nga bendisyon am dagiti amin nga nagdengdeng titunggal ALDAW ken Rabi. Sa dinuman nga pakadanunan da ito'y nga panakipukaw ti Ebanghelyo, bendisyonam. Dagiti rinibribo at tao nga nakiandangay ti panagsukimat da iti kinapudno. Babaen ti kadakkalan na Namnama itang ALDAW. No, our great hope today. Ni Apo Diyos kuman, ti makiadda kada kami amin, ti dayto yung ALDAW,
Silwam ko man apo, dagiti desisyon, dagiti aming nagdengeg. Today ito'y our great hope today. Itan taggibos kamin. Ket mapanan apo, iti panang recap da ito'y a programa. Ipamindisyon ni Apo Diyos ti makiadda. Babaen, ti panakiadda, iti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu. Agmatalek kami kumaging gana ti panumpalan. Isalakan na kami to kumay ti pagariam, sino agparang ka nga agapot langit. Agyaman kami, Apo. Tinagimbag ken nasaya at adamag, nga ni Apo Isus mangisalakan. Ni Apo Isus mangisalakan. Amen. Amen.